Halo abang-abang mpok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu, brebrek, subrek. R ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak kakak kakak. Dasar pal besi. Selamat menikmati. Makasih Pak Ustadz udah ngertiin saya. Iya, sama-sama. Alam Ajang, dia pingsan. Menyusahkan saya. Di dunia saja kau sudah menyusahkan, apalagi di akhirat kau bah. Maka dari itu, jangan pernah berlebihan. Berharap kepada manusia, karena kita akan kecewa. Berharaplah pada Yang Maha Kuasa, maka kita akan bahagia selamanya. Munar mana ya, belum juga kelihatan. Biasanya udah belanja dia jam segini. Apa dia takut melihat ketampanan dan kegagahan gua? Gua keliling lagi dah, siapa tahu nemuin dia di jalan. Yur, sayur, yur, sayur, kiu kiu. Lah, ono Poleha. Ada Marni lagi. Gue baru mau nanya Poleha, Munar kesukaannya apaan. Ntar aja dah, kalau dia udah pergi. Pak, ada bedak baru nih. Dijamin kinclong sampai ke bol-bol. Buset, yang bener lah Din. Marni. Bener lah Pak. Lo kagak lihat nih, muka gua mengkilat banget, kayak dikrom. Buset, kayak pelek motor. Iya udah, ntar aja gue belinya. Gue mau beli koyo dulu Mar. Bibir gue ngebet banget ini. Ada kagak itu? Lah, bibir apa gigi Pok? Kalau bibir yang ngebet, nempelin koyonya di mana? Iya, gigi gua Mar. Ya udah, ada kagak? Ada dong. Mau cap cabe apa cap ketumbar? Cap lengkoas kalau ada mah. Buset, nyayur kali pakai lengkoas. Lu lagian mulai-mulain aja. Segala koyo cap ketumbar. Namanya juga bercanda, bercanda. Udah cepetan koyonya sini. Oke, tunggu sebentar. Akhirnya tenang juga gua, pagi-pagi kagak ada yang gangguin. Ing, hanya mau beli sayuran dulu ke depan. Itunya lagi ngerebus air, ntar matiin kompornya ya. Iya Nyak. Yur, sayur, wadidaw, kiu kiu, kiu kiu. Bang, rawon badak ada nggak sama bayam laut? Nah, ini dia yang kita harap-harap muncul juga. Apa juga ada kalau buat saya emun mah. Apaan sih ih? Biasa aja bang manggilnya. Kagak bisa Neng. Emang karakter abang Marudi begini kalau lagi CLBK sama orang. Keceplosan. Udah buruan. Entar dulu ngapa? Iya. Abang punya ginian nih buat Neng Emun. Apaan ini bang? Anu Neng, apa sih namanya itu dah? Kudungan. Ih, enggak ah. Kudungan saya banyak bang di rumah. Nah ini mah kudungan jauh Neng belinya. Di Tajikistan Neng. Sampai naik onta 700 kali. Pulang balik abang. Ya Allah bang, udah buat istrinya aja di rumah. Nah abang kan dukun Neng, alias duda kunyuk. Maksudnya duren, duda keren. Oh, begitu ya kelakuan lu di belakang gua. Oh, lu mau jadi pelakor, Po? Lah, kagak Din. Mar. Ya, ngapa ada dia sih ini? Ya, ribet ini sih romananya. Lu salah paham, Mar. Salah paham mata lu. Jelas-jelas lu beliin pomon kerudungan tadi. Udah gitu pakai segala ngaku durin lagi. Po, mari kasih tahu nih ya. Marudi itu pacar Marni. Jadi tolong ya, jangan deket-deket, oke? Lah, siapa yang deketin dia sih, Mar? Udah ah, gue beli di tempat lain aja. Ya, dia pergi kan. Ngapain emang kalau dia pergi? Kagak boto. Bol udah diminyakin itu. Ah, engen ini. Kagak. Pokoknya kagak. Ya ilah, gitu aja marah. Ya, cakep bener dah demenan gua. Bodoh, gua masih marah sama lo. Tahu sama jengkol nih buat masak, mau kagak? Bodoh amat. Pokoknya awas lu ketahuan godain cewek lagi. Gua pencet buru lu sampai bunyi yek yek. Buset, kayak yang pitik diinjek. Ya, gagal dah gua dapetin Munaro. Dasar banci. Ngomong apa lu barusan? Kagak. Tahu ini ah, tiba-tiba jadi pengen makan kuaci. Awas lu ngatain gue banci. Gue cekek lu. Li, gue jadinya gimana ini? Gimana apanya sih? Gue terancam diusir ini, Li, sama Mang Doer kalau belum bayar kontrakan. Lah, berita lu tuh mah. Makanya kalau jadi anak rantau jangan belagu, Mang. Pakai segala main selot. Gua aja yang pribumi belangsak gara-gara selot. Ah bisa, udah terlanjur kecebur, Li. Udah ketahuan kecebur, bukannya keburu ke pinggir. Malah ke tengah. Lalap modern lu. Aduh. Masa gue bebanin Toil ini bayar kontrakan? Sama aja gue yang numpang ini mah sama dia. Udah, lu ngomong aja dulu sama Mang Toil, Mang. Sementara tombokin dulu gitu duit kontrakan. Ntar kalau udah kerja baru lu ganti. Buset, masa mau dia bayarin tunggakan gua yang udah telat 3 bulan? Kalau lagi susah begini, ngapa jadi mikir yang kagak-kagak sih ya? Mikir apaan, Mang? Nyolong. Astagfirullah, istighfar, Mang, istighfar. Abisnya udah saking mentoknya, Li. Tapi kalau gue nyolong terus ketangkep, gue di penjara ya. Itu lu tahu, Medan. Aduh, pusing kuncir kuda. Mau kagak mau gue kudu berhenti slot dulu ini mah. Walaupun meriang-riang dikit. Kak. Mang, makanya kalau main slot jangan dalam-dalam. Meriang kan jadinya. Kak. Lah, kayak lu kagak aja yo. Lu aja udah habis-habisan banda lu, wo. Emang udah habis banda gua. Tapi gua kagak meriang, Mang. Ya, itu karena lu masih main dan masih punya saldo. Ada apa itu? Suntik dulu sini. Ada lah, tapi masih berbentuk ayam, belum jadi saldo. Maksudnya gimana sih, Li? Kagak paham gua. Yelah, ntar juga lu paham, Mang. Udah yuk kita ke tukang ayam dulu. Ada duitnya kagak nih? Ada udah, buat spin-spin manja mah. Ini baru kesukaan saya. Mang Godan sama Mang Toleh, bagaimana ya kabarnya usahanya? Udah maju apa bangkrut ya? Sayur. Kiu kiu. Tong, gue mau nanya sama lu. Nanya apaan, Mang? Lu tau nggak rumahnya Munaroh? Lah, ini rumahnya, Mang. Ini saya anaknya. Emang apa, Mang? Oh, jadi ini rumahnya. Terus lu anaknya? Iya, Mang. Wadidaw. Apakah ini suatu kebetulan atau memang sudah takdir Tuhan ya? Jadi begini, Tong. Maksud gue begini anakku. Gue mau ngungkapin perasaan gue ini sama Munaroh. Soalnya dulu waktu gue SD, cinta gue ditolak mulu sama Munaroh. Gue penasaran kenapa dia nolak gue. Apa gue terlalu sempurna? Wadidaw. Apa gue terlalu tampan buat dia? Wow. Marudi, ngapa gue nolak lu dulu? Soalnya lu suka godain cewek-cewek. Mata lu ijo kalau ngeliat cewek. Siapa aja lu demenin. Makanya gue gak mau sama lu. Tapi tetep, Mun, cinta abang buat Mun seorang. Nggak ada lagi selain Mun dan Munaroh. Udah sono pulang lu. Ya, Mun. Ya, ditinggal masuk lagi. Udah, Mang. Udah denger kan? Ya saya kagak mau sama Amang. Terus gue gimana ini ya? Ya nggak gimana-gimana. Ya, dialah Munaroh. Sungguh teganya kau, Munaroh. Kalau nggak dapat Munaroh terpaksa Marni gue rawatin.